babengazibini ke ezindabeni imolweni kuni apho ekhaya masijonga kaloku msonsundu imozulu yethu ngokuhlwa namhlanje ngokunjalo kaloku naphaya ngemini yangomso kokuqala ke sijonga kaloku ingxolo ke yemvula nomoya ngokuhlwa nje khona ukusebela uqatha kakhulu nje phakathi wonke nje umbindi kwelo mzantsi Afrika ngamandla wena ozinze phaya eFree State kakhulu phaka eBloemfontein lonke nje lapho lapha elisuthu ngo60% amathuba emvula ngokuhlwa namhlanje kanti lemeko isafana futhi naphaya kwaZulu Natal ngamandla phaka ePietermaritzburg eRichards Bay amandla seMonti kanti ku30% nje kuphela amathuba emvula phaya kumandla seMonti eGeorge naphaya eKapa lokho ngosekuseni futhi ngomso mbukelo lumkela kakhulu ke kwakubhudla ukuqatha kakhulu kwamoya phaya chaphazela ngamandla futhi phaya eUppington eDiara kwakhona futhi lonke nje elapho lapha eFree State encamini futhi eJohannesburg naphaya kwakhona nje kumpindi welapho nje lapha eMpumalanga kuchisa kakhulu embukelo lapha eJohannesburg futhi ePretoria Free State kanti intuthu bezingamandla nje kakhulu phaya koUppington neziphaluka kanti ke lemeko isaqhuba futhi ngomso kwakhona phaya kwimpuma elapho nje lapha kwaZulu Natal noxa nje kucwenye kamnandi nje phaya eFree State nakulo lonke nje elapho nje lapha eMpuma Koloni amaqondo kobushushu phansi ngokuhlwa namhlanje Alexandra Payne eziphaluka ngu17 Springbok bengu12 kanti buphaya eUppington 23 Calvinia 12 kodwa ke phaya eFredendal ibe lishumi nesithandathu ngomsemva komini kuyashisa phela phako DR 33 efana ke phofu naphaya ko Kimberley sekuhle futhi phaya encamini eFree State njengaphaya eBloemfontein ngaye kaloku la 29 Bethlehem 25 eJohannesburg u26 kokuqala phaya ePretoria 28 kanti liphala lenqatseni ka35 Xelemyoli